Кӑрлач уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне ҫырупа тухать. Кӑҫал вӑл ҫакна иккӗмӗш хут пурнӑҫлать. Ҫырура мӗнле ыйтусене тимлӗх уйӑрмаллине эпир республикӑра пурӑнакансенчен ыйтса пӗлтӗмӗр. Пӗчӗк ӗҫ укҫи, пысӑк хаксем, вӗренӳ тата медицина тытӑмӗнчи кӑлтӑксем, туризм тата ытти те. Республикӑра пурӑнакансем чи малтанах регионта шалу пӗчӗк пулнипе кӑмӑлсӑр. Ҫав вӑхӑтрах ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хаксем вара ӳсеҫҫӗ. Коммунальные проблемы, все повышается, хочется поменьше платить, зарплата остается на этом же уровне, а все оплата повышается каждый раз. Картошкӑна хакламалла мар. Мӗн, мӗн, чего-чего? Ну, вӑл эпир унта выросли на картошке выросли мы, и не надо. Халь килесен все ӑшӑтап та ҫиеп те все. И жарить можно, и это. Ежедневно, каждый кун кирлӗ япала. Естественно, прибавлять зарплаты врачам. Иначе бедные врачи уже бегут с этих больниц, поликлиник. Лечить уже скоро некому будет. Районсенче пӑхмалла. Районсенчи святой источниксем питӗ нумай. Цивильскинче Тихвинский мӑнастырь ҫавсене кӑтартсассӑн сахалтарах ун ҫинчен калаҫҫӗ чӑвашла та. Чӑвашра пурӑнакансем те нумайӑшӗ пӗлмеҫҫӗ. Ҫав ҫинчен питӗ ҫанта илсе кайса кӑтартас килет пӗтӗм ҫӗршыври ҫынсене. С приходом Олега Алексеевича в республику Два раза встречались с ним. Мы выходим с предложениями, какие видения мы видим. Вот, например, видели здесь такой опыт, там такой опыт. Выходим с предложениями, он нас выслушивает, и многие предложения он отражает в своих посланиях.